La ikraha fiddin. Tidak ada paksaan masuki Islam ini. Tapi kalau lah masuak awak ka Islam, a nan disuruah Islam, dikarajoan lai. Kalau ndak ka talok, ndak usah masuak Islam. Ado urang salat, Pak. Istrinyo salat, suami ndak. Kalau Buya Datuak Tan Palawan dulu, "Buya, suami ndak salat, istri salat, baa tu, Buya?" Nan kecek Buya ko jawabnyo santai sajo. "Itu istri basuami wawau." Nyo acuah sajo tu, nyo ndak nyo caliak jamaah tu doh. Istri ndak salat, suami lai salat. Atau suami baistri wawau. Kalau inyo lalok di alga spring bed, kaduonyo, nyo ndak salat kaduonyo. Itu duo ikua wawau lalok di alga spring bed. A kiro-kiro ba Buya tu manjawek mode itu sajo. Kan itu? A kito baco hadis Nabi tadi baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka adapun orang-orang yang beriman dengan Allah dan berpegang teguh kepada-Nya, maka akan Kami masukkan ke dalam rahmat Kami, serta Kami limpahkan kurnia dari Kami, dan akan Kami bimbing mereka menempuh jalan yang lurus. Al-Quran, Surat An-Nisa, ayat 175. Yang dimuliakan Bapak Pengurus Masjid Nur Ilham, Kecamatan Pinggir, yang dimuliakan Bapak Ketua IKMR Kecamatan Pinggir, Yang kita muliakan Bapak Ketua IKMR Kabupaten Bengkalis, yang kita muliakan petinggi-petinggi adat Melayu yang didahulukan selangkah, ditinggikan seranting oleh suku Melayu, yang saya hormati dan saya muliakan, saudara-saudara saya, penduduk Riau yang berasal dari Minangkabau. Tapi kartu penduduknya di sini, dia mencari hidup di sini, beranak pinak di sini, dan juga mungkin akan mati di sini. Insya Allah. Tapi malam kini kan lai sehat sadonyo. Alhamdulillah. Ambo salaku urang gaek, baumua 70 tahun kurang sabulan, tapeknyo nanti 10 Juni 2022, ah, tu ganok 70. Kalau urang lah gaek ko, di dalam grup-grup WA kami pensiun, ambo dahulu pagawai jo, Pak. Pagawai BUMN, karajo di pabrik abu Indaruang. Jadi, produksinyo abu. Sampai kamari, Buya. Ya, sampai kamari. Ya. Kaum muslimin, bakarajo 35 tahun. Kemudian lah pensiun 14 tahun. Barasa dari Baso, Kabupaten Agam, kalau dibagi, namonyo Agam Timur. Tapeknyo Nagari Tabek Panjang, Kecamatan Baso, Dusun Aia Tabik. Kemudian di dalam jorong itu juo, ambo beristri dengan anak mamak, namonyo Dusun Koto Rapak. Jorongnyo Jorong Baso, ciek musajik. Nan istri ambo ko suku Melayu, Pak. Jadi, Melayu ko lah suku nan paliang banyak, sampai ka Thailand Patani. Tu Sikumbang ndak ado sinan, Pak. Simabua ndak ado, Pili, Guci ndak ado. Tapi Melayu itu bibitnya subur. Di mana-mana dia ada. Tapi nan paliang banyak di dunia ko adolah urang Kuok. Ya. Nah, itu bapak-bapak itu. Iyo ndak? Ha, di ma se urang Kuok ko ado. Alhamdulillah. Nan ambo hormati niniak mamak ambo nan dari Minang, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato kadi jo tuangku, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Itu dalam kato papatah, Pak. Kemudian falsafah Minangkabau tu adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Bapak-bapak, urang dahulu kalau mambajak di sawah, kan alun jo masin traktor lai. Jo, jo kabau maelo bajak tu. Sajak pagi. Pas urang azan zuhur, urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak kabau ko, Pak, ndak nyo elok bajak lai. "Baa ko tagak waang," kecek urang nan bajak ko. "Ndak tadanga di Tuan urang lah azan," cek. "Lai, ka sambayang waang." "Aden di ma lo sambayang, aden kabau mah," cek. "Tuan nan den aja ko nyo. Lapehan den dari bajak ko lu, bialah den bakubang, kemudian agiah den batang jaguang. Ah, Tuan salat sabanta, sudah tu minum kopi, mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar." Kiro-kiro elok ndak usul kabau tu? Elok kan? Ah, nan mambajak ko urang Minang apo? Jadi nan malangga aturan tu sadonyo awak ado. Ustaz nan ado jo malangga aturan. Iya kan? Kecuali nan ndak malangga aturan tu nah, Nabi jo Rasul. Iya kan? Yang namanya kita manusia biasa, bersalah semuanya. Tapi salah tu ndak buliah kito mamponis, apo ko urang Minang ko salamonyo ko sarupo itu, urang Riau ko salamonyo ko sarupo itu, urang Batak ko salamonyo sarupo itu. Ndak. Karena Allah tu membolak-balik hati. Makanya kita berdoa, "Ya muqallibal qulub." Wahai yang membolak-balik hati. Ada ndak orang-orang yang telah beragama Islam murtad? Ada, Pak. Orang yang selama ini beragama lain masuk Islam ada? Ha. Dulu di Spanyol pernah Islam itu 900 tahun. Islam. Masjid saja di sana. Tapi kemudian, tiba masanya umat ini melanggar-langgar aturan, akhirnya Islam itu lemah, dikarajoanlah dek urang Katolik. Nan ma nan tak amuah pindah sinan dibunuah, nan pindah salamat. Maka masjid diobah jadi gereja. Jadi, kaum muslimin, agama Islam ini dikebiri kalau pertama sekali orang itu ndak mengamalkan Islam lagi. Tu mudah dikebiri urang. Ah, kiro-kiro di desa awak ko, ado ndak urang nan baagamo Islam, pi ndak salat? Ah, itu, Pak. Iko nan babayo. Iya kan? Coba simakkan hadis Nabi, ya. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Ha. Kafir, kata Nabi. Ada lagi, "As-salatu imaduddin." Salat tu tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sia nan mandirikan, berarti nyo mandirikan agamo, mambangun agamo, memuliakan agamo, managakkan ka agamo. Sia nan maninggakan, maruntuah agamo. Tapi kalau manuruik ambo, nan tak salat tu urang Islam mati se lah lai. Pado batambah jo doso. Kalau kita tetap merasa kurang, merasa kurang, kita pelajari, kaum muslimin, maka sadarlah kita bahwa ilmu yang dipelajari makin banyak dapat, makin terasa kekurangan. Jadi, kito berhalal bihalal ko sabananyo, Pak, lah bara lamo halal bihalal ko, Pak, sajak Pak Soekarno lahia. Barati lah seribu bara kini tu, lah 100 tahun bara tu. Pak Soekarno lahia tahun 1901. Ya kan, kini hari tahun 2022. Ko iduik je lah urang mula tu. 121 tahun kan? Ah, sajak baliau lahia tu urang Indonesia halal bihalal. Acara hari rayo halal bihalal ko. Tapi lah sakitu lamonyo halal bihalal, ya kan? Alah baranti urang Indonesia nan mayoritas baagamo Islam korupsi? Indak, Pak. Jadi nan cocok namonyo halal biharam. Kalau ka mangarajo nan haram jo awak lai, Sasudah barasiah bulan puaso, namonyo ndak halal bihalal doh. Abih ko tadanga tu mah sudah halal bihalal tu. Urang awak mamahami halal bihalal ko, Pak, basamo-samo datang, tu ado makanan dan minuman. Tamasuak di tampek kami karajo jo Pak ko, ari mulai masuak karajo tu ndak tangguang taruih, lamang, tapai, sagalo macam. Iyo kan? Nama nan gadang paruik tu nyo cubo sado tu. Cubo sado, kue-kue tu. Tu beko salam-salaman tu pulang. Iyo kan? Itu halal bihalal di urang awak. Iyo kan? Tapi sudah tu kerja macam-macam. Jadi yang namanya berkesalahan ini, Pak, adalah personal orang. Iya kan? Karena apa? Dia belum dapat hidayah. Hidayah ko maha, Pak. Tu mangko awak baco taruih ihdinas siratal mustaqim. Baa mahanyo, Pak? Nabi nan mangarahkan urang untuak dapek hidayah ko, tapi ndak diagiah hidayah dek Allah. Lai dapek hidayahnyo? Ndak, Nabi. Siapa itu? Paman beliau Abu Thalib. Nan namonyo manusia ko, Pak, bara nan ka sehatnyo, bara nan ka kayonyo, ajal tu pasti ado, mati. Abu Thalib tu, bapak-bapak, kerjanya berdagang. Jadi, dia ndak kerja berat. Tapi tiba ajal, mati juga. Karena dia banyak membantu Nabi, membantu Nabi secara otomatis membantu Islam. Jadi, Nabi bo, "Paman, Paman lah banyak mambantu ambo. Tapi Paman alun masuak Islam. Masuak Islamlah, Paman, akuilah ambo sabagai Rasul. Bacolah kalimat iko," kecek Nabi, "La ilaha illallah." Apa kata Abu Thalib? Nyo paguik Nabi tu, Pak. Nyo kan anak adiaknyo tu. Abdullah tu adiak Abu Thalib. Iya kan? Nyo paguik, nak, manangihnyo tu. "Saya sayang denganmu, Nak. Kalau ada orang yang akan membunuhmu, langkahi mayat saya dulu. Tapi untuk membaco itu, jan disuruah jo Paman, Nak." Iya kan? Biarlah disandang langik jo bumi ko kasadonyo dari pambaco-mambaco itu. Nabi nan manunjuakan tu, Pak. Nabi nan mangarahkan. Iya kan? Tapi karena hidayah Allah ndak ada, iya kan? Maka beliau tu mati kafir. Lai ditolong dek Allah? Ndak, orang kafir ndak bisa ditolong. Nah, awak kini ko, Pak, pangajian-pangajian ustaz jo ulama nan kito danga ko nyo. Ya kan? Nah. Ya, kadang-kadang awak ko itu sajo. Banyak urang pengagum urang bacaramah ko, Pak. Labiah-labiah kalau ado analogi-analogi tu nyo baco. Tapi tanyolah, lai sadonyo urang nan mandanga caramah ambo di YouTube tu sumbayang? Cubolah tanyo. Alun tahu deh, Pak. Alun tahu deh. Nah. Diundang sarupo iko kini ko mancaliak, kito undang lo ustaz tu, baa bantuaknyo dari dakek. Mungkin ado niaik nan itu. Ndak niaik sabana untuak jadi urang saliah dah. Besok ka mancaliak fotonyo se di YouTube, diundangnyo ka nagari, buliah nampak bantuaknyo. Ya kan? Mungkin ado niaik nan itu. Ado ndak? Akui sajolah. Ini Bapak. Itu ndak ka dapek pahalo ciek je tu. Sabab sagalonyo ko tagantuang ni. Oh, itu ustaz tu bantuaknyo. Ha, lah. Ini Bapak. Jadi perbaikilah niaik awak. Bapak-bapak, ibu-ibu, ambo kecekan sajo, maso ambo ketek, ya. Ado musim ari paujan, musim ka sawah lo di kampuang. Iya kan? Nan ayah ambo, ambo caliak ari puaso tu. Ndak pernah ndak bapuasonyo. Kalau dietong, urang ka sawah tu nan talok bapuaso jo indak bara. Ndak bara jumlah tu, Pak. Banyak nan tak bapuaso. Nyo suruak, nyo jujuang jo katidiang nasi tu di bininyo, disaok jo minsiang. Jadi bantuak manjujuang pupuaknyo, apak nan ka sawah ko biko manyuruak makan ka dalam samak. Agamonyo Islam tu, Pak. Nyo ka sawah ka ladang, tapi ndak puaso. Iya kan? Apokoh nyo ndak disarahan dek urang gaeknyo mangaji dulu, lai? Ndak talok dek den puaso ka sawah tu dah. Kalau urang gaek ambo dulu, Pak, sudah makan sahur tu, nyo agiah makan jawi jo batang jaguang, sudah tu, sudah sumbayang subuah, nyo sandang bajak ko ka sawah, Pukua 6 alun tabik matoari lah majak. Pukua 8 lah sudah agak duo piriang tu. Pukua 10 nyo lapeh lai, jawi ko nyo masuak ka dalam kandang. Kemudian nyo agiah rumpuik, nyo mangalai lo. Angango muncuangnyo bakaruah tu. Luhua salat. Jawi tadi diagiah aia minum. Nyo tuka sarawanyo jo sarawa jauah lai, baju-baju ganiah, kain saruang, kain saruang Makassar, nyo lilikan di lihia, kemudian nyo ambiak sepeda reli. Nyo raun lai. Tu ayah ambo tu dulu. Asa bagian urang, jagonyo pukua 11, tu ndak sudah sawah lai. Ah, makannyo siang hari tu. Ah, gitu, Pak. Jadi, orang melanggar aturan ini belum dapat hidayah. Tapi begitu keadaannya, Pak. Iya kan? Ah, lah. Nan mandidik istri Nabi Nuh sia? Nabi Nuh. Nan mandidik istri Nabi Lut? Nabi Lut. Nan mandidik istri Fir'aun? Fir'aun. Tapi istri Fir'aun dapek petunjuak dari Allah. Ndak kapia sarupo suaminyo tu nyo. Istri Nabi Lut indak maniru Nabi Lut doh. Tapi kapianyo, istri Nabi Nuh baitu juo. Lah gadang aia dikapuang dek ombak nagari tu, dari tanah kalua aia, dari ateh langik turun ujan, dari tanur dapur keluar mata air sampai tergenang menghilangkan puncak bukit. Apa kata Nabi Nuh? "Wahai istriku, awak ko samo jo balam. Salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak payuang jo sanduang kabau, tampak ciek tampak baduo. Kito lah lamo bergaul, Diak. Walaupun ndak ka masuak agamo ambo, naiaklah ka ateh kapa ko, ndak sampai ati uda mancaliak adinda dilamun ombak beko doh." Kecek lakinyo tu mah. Ah, kecek istrinyo ka mah. "Eh, Nuh, kok ka barangkek ang jo kapa buruak ang tu, pailah. Nan aden jan ang ajak lo naiak ka ateh, mati se lah ang," cek. Ha. Indak bangganyo doh, Pak, suaminyo rasul, kekasih Allah. Di awak RT se suami kini lah gadang ati, Pak. Iya kan? Pak, banyak lah urang bakunjuang ka rumah ibu, Bu, minta stempel, minta tando tangan. "Bu, sia suami, Bu?" Alun tahu lah yo, suami ayah si Al kan lah jadi RT. Atau kalau padusi ndak ka dapek petunjuk istri Nabi. Jadi kalau ado anak ustad kecanduan narkoba, Pak, jan ustadnyo, Pak, salahan. Ya kan? Istri Nabi Lut, agen LGBT. Umat Nabi Lut tu kan pukua rato LGBT, Pak. Ndak namuah manikahi laki-laki tu, padusi ndak amuah jo laki-laki, laki-laki ndak amuah jo padusi. Marato tu kasadonyo. Ya kan? Ha. Tapi kalau LGBT tu bahaso Minang. Kalau LGBT bahaso Inggris. Kalau LGBT tu, Ustaz, laki gapuak, bini tinggi. Ha, itu artinyo. Tapi kalau LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Apa kata Allah kepada Nabi Lut, "Lut, menjelang hari subuh, barangkeklah engkau dengan orang-orang yang taat. Tapi istrimu ndak boleh dibawa, dia akan termasuk saya azab," kecek Allah. Nabi ndak bisa mambela bininyo doh, kalau kapia. Nah, untuk mematuhi agama pun Allah ndak memaksa. Bacalah Quran. La ikraha fiddin. Tidak ada paksaan masuki Islam ini. Tapi kalau lah masuak awak ka Islam, nan disuruah Islam, dikarajoan lai. Kalau ndak ka talok, ndak usah masuak Islam. Ado urang salat, Pak. Istrinyo salat, suami ndak. Kalau Buya Datuak Tampalawan dulu, "Buya, suami ndak salat, istri salat, baa tu, Buya?" Nan kecek Buya ko jawabnyo santai sajo. "Itu istri basuami wawau," cek. Nyo acuah sajo, nyo ndak nyo caliak jamaah tu dah. Istri ndak salat, suami lai salat. Atau suami baistri wawau. Kalau inyo lalok di Alga spring bed, kaduonyo, nyo ndak salat kaduonyo. Itu duo ikua wawau lalok di Alga spring bed. Ah, kiro-kiro ba Buya tu manjawek mode itu sajo. Kan itu? Ah, kito baco hadis Nabi tadi baliak. Orang yang meninggalkan salat, kata Nabi, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Ya kan? Di dalam Quran, orang kafir itu najis. Anjing najis. Ah, mungkin itu dasarnya. Dia mangecek samo jo wawau urang ndak sumbayang. Karano samo-samo najis. Ha. Ya kan? Jadi nama nan tak salat, ya kan? Salatlah capek. Kalau indak, kalua dari, murah jalan kaluanyo, kami indak ka salat doh, Pak Ustaz. Kalua sajo dari Islam. Ya kan? Nyo ndak jumlahnyo urang Islam ko nan penting doh, Pak. Akidahnyo. Iya kan? Akidahnyo. Sabab Allah lah mamatok dalam Quran, "Qalilam ma tasykurun." Sedikit manusia itu yang bersyukur. Yang banyak itu masuk neraka. Apa alasannya? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh Kami penuhkan neraka Jahanam itu dengan jin dan manusia. Walaupun baitu, kecek Allah, jan putuih aso lah, kalau lah baitu caronyo, Ustaz. Lah Allah nan marencanakan urang masuak narako tu dipanuahan narako di dalam jo jin. Kalau Allah nan mangandak itu, ah, jo gunonyo lai. Ndak paralu awak mandidik anak doh. Ah, jangan begitu. Ya kan? Jangan begitu. Karena Allah menurunkan kitab dan rasul. Dan Allah itu pengampun. Ya kan? Kalau ado awak lalai-lalai salamo ko, Pak. Ya kan? Mendidik anak. Nyo urang mendidik anak ko lalai, Pak. Ado dek pangkek, ado dek kesibukan, ado nan gilo babini se. Ndak tadidik anak jo bini nan lamo. Ya kan? Ha, itu ado dek sibuk karajo, ndak tadidik anak. Jadi, mendidik anak itu perlu. Ya kan? Walaupun Allah mengatakan, urang nan ka dapek petunjuak, ndak tasasekan dek urang. Urang nan ka sasek, ya kan? Ndak diagiah petunjuak dek Allah. Kalau lah baitu, kan lah katatapan Allah tu, Ustaz. Manyarah sajolah awak lai. Ndak boleh. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, di samping itu kita mohonkan kepada Allah, masukkanlah hidayah ke dalam rumah tangga kami, ya Allah. Nabi Ibrahim lah gaek 100 tahun umuanyo, Pak. Nyo minta jo ka Allah, ma, "Rabbi habli minas salihin." Kalau 100 umua suami dilatak sajolah 10 tahun tuonyo dari istrinyo, alah bara umua istrinyo? Alah 90. 90 tu lah menopause mah, Pak. Iya kan? Malah ampia mati lah tu mah kalau awak kini. Atau sabalun 90 lah mati. Iya kan? Nah, kaum muslimin, tapi Siti Sarah tu, setelah Nabi Ibrahim menikah lagi dengan Hajir, lahir anak Ismail. Tapi dia sabar. Iya kan? Nah. Ambo ka nikah jo Siti Hajir, baa pandapek, kecek Nabi Ibrahim, ndak baa doh. Liek Nabi Ibrahim ko nyo ulang doa lamonyo tu baliak, "Rabbi habli minas salihin." Baranak baliau dengan Siti Hajir tu, dikasih nama Ismail. Karena kesabaran Siti Sarah tadi, beberapa tahun kemudian, walaupun nyo lah gaek, diagiah lo anak dek Allah, namonyo Ishak. Keturunan Ishak tu lah nan banyak jadi nabi, Pak. Iya kan? Jadi, ibu-ibu, kalau ado suami nak babini, padiah se. Ya, gitulah. Tapi apak-apak jan galak lo dulu. Ya kan? Paretongan bara pancarian awak sabulan, bara biaya bini jo anak-anak nan sadang kuliah. Iya kan? Bara awak dapek pitih sabulan. Carito tu. Kalau nafsu se dikamukoan, Pak, sado urang ingin babini labiah dari ciek. Ndak ado nan indak. Tapi balanjo ndak cukuik, a nan ka tajadi. Lai dapek pantunnyo? Lai. Ah, bia den tunjuak malam. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batu Ampa, iduik paik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Baa mangko di surau tingga lalok, bini ko ndak diagiah balanjo lai, pitih ndak cukuik. Bini nan tuo mausia, bini nan mudo mausia, ah, lalok surau tingga lai. Kalau di surau Ilham ko lalok lai surau bunyi mah. Aku di surau tingga. Nah, itu je. Jadi kesabaran bapak-bapak, ibu-ibu sangat besar untungnya. Kalau kita pertalikan dengan halal bihalal, orang yang sabar tidak akan melakukan yang haram. Sabab diambiak nan haram tu disembunyikan kama-kamanyo nan Allah tahu. Urang nan bisa dikicuah. Allah tidak. Digagiah nyato-nyato dek Allah, nan dalam dado engkau alun bakecekan jo lidah, alun baucapkan jo muluik, alun manggarik bibia engkau ateh bawah, taukia se dalam ati, ambo tahu, kecek Allah. Kan? Nama apak nan manyumpahi ustaz dalam ati, kini Allah tahu. Nan ka mati je lah ustaz ko capek. Tapi dalam ati tak, Allah tahu. Ambo nan tak tahu. Tahu Allah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tadi lah ambo ansua-ansua jo Pak Ustaz bacarito-carito tadi di rumah baliau. Babayo kalau nan halal dicampuanyo nan haram, Pak. Misalnyo kito ka malakukan pertemuan silaturahmi urang Minang se-Riau tu, ah. Dibantai kambiang 10 ikua, 10 kancah lo banyaknyo gulai kambiang tu. Iya kan? Iko dimasak di rumah adaik lamo, rumah ko ndak pakai salayan. Iya kan? Ha, pagunyo tu dari tandie lah usang. Seluruh gulai kambiang nan dalam kancah gadang tadi, jatuah cirik kuciang sagadang ko, ah. Sadang gulai kambiang dalam kancah angek-angek tadi. Kan itu nan buruak masuak ka nan elok. Rusak nan elok dinyo, Pak. Iya kan? Kito papah elok-elok cirik kuciang tu, kok jo awanyo, kok jo panci, kok a dikaluan, nan gulai kambiang nan lah kanai ko lai amuah jo makan? Ndak. Ndak amuah. Atu nan buruak masuak nan baiak, rusak nan baiak. Kini dibaliakan. Nan baiak masuak nan buruak. Iduik awak bansaik miskin, ndak punyo apo-apo. Rumah alun sudah lai, pintu-pintunyo ko ditutuik sajo plastik. Sumua pompa Dragon ndak bisa juo mambali pompa bansaik, listrik alun masuak. Apo lai pompa nan jo listrik, ndak ado dek awak. Ya kan? Mandi manompang ka sumua urang. Untuak buang aia ka banda, kalam. Ah, dimintak sakaliang cat ka tukang ciek. Ah, di dalam kaliang cat tu, ah, buang aia malam, takuik ka digigik ula ka balakang, lampu ndak ado. Iya kan? Ah, tampek kotoran awak buang aia ketek ko dilatakan di bawah meja. Di ateh meja ado katan durian. Nah, kan nan elok tu. Iya kan? Ah, kuciang mangaja mancik. Nyo kaja mancik, talanyo dinyo katan durian tu, masuak ka dalam kaleng buang aia ketek tadi. Itu kan nan baiak masuak nan buruak tu. Lai amuah juo makan lamang tu. Urang gilo nan amuah makan tu nyo. Ah, itu. Iya kan? Jadi berbahaya mencampurkan harta haram dengan harta halal. Makanya setelah halal bihalal, harus dalam diri awak ko bajanji, "Malakik mati, ya Allah, ambo sorang yo ndak sanggup ambo doh. Bantu ambo, ya Allah, jan diri ambo ko mangarajokan nan haram." Nah, tu mangko Al-Quran tu namonyo Al-Furqan, pembeda antara yang hak dengan yang batil, yang halal dengan yang haram, yang benar dengan yang salah. Urang buto manyabik rumpuik untuak jawi. Urang manampak manyabik rumpuik untuak jawi. Ma nan panuah capek rajuiknyo? Capek panuah rajuik, ado urang buto, Pak. Nyo ndak tantu rumpuik tu nyo sabik sado. Baso-baso karuang. Kalau urang nan matonyo nyalang, Pak, atinyo tarang, hanyo piliah nan ma rumpuik nan lamak di jawi. Lamo panuahnyo dinyo. Ya kan? Jadi baitu je lah urang nan apo ko, nan mangarajoan nan haram-haram ko, nan buto tu ndak matonyo doh, tapi atinyo. Nyo agiah nasihat dek urang, bialah, ndak. Kalau kini ko nan kini lo dibaco, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako ka lai basamo-samo, ndak awak sorang tu. Memang masuk neraka itu ndak sendirian. Banyak orang lain jadi teman. Cuma lai talok itu tu. Ya kan? Ari paneh se mancari tampek balinduang awak di dunia ko. Apalagi terbakar di neraka. Ndak akan mampu kita itu. Ndak akan mampu. Maka janganlah dicampur adukkan antara yang halal dengan haram. Tadi lah ambo curito nyo tadi ka babarapo jamaah jo ustad. Lai takana di ibu kapindiang? Kini lai ado jo? Indak lai, nyo mati dek apo ko? Deterjen ko mati nyo. Tu tumo je. Nan anu labiah kini lai kutu. Ya kan? Sabab abuak padusi kalau panjang ndak nyo agiah sampo, itu bapaluah. Ah, paluah tu suko kutu. Kutu ko kurang aja, Pak. Kapalo awak nyo pijak. Tu kutu. Mantiko sangaik kutu. Ya kan? Kapindiang kalau basanda awak di kurisi rotan samasonyo ado, atu lansuang nyo gigik pungguang awak. Kalau rangik, kan darah jo nyo makan, darah awak. Tapi awak ndak lansuang nyo pantak dek rangik ko doh, Pak. Nyo babisiak ka talingo awak lo. Eng. Eng. Ah, keceknyo dek Pak tu. Paruik ambo lapa, badan ambo ketek. Ambo ambiak darah ang saketek, ya, cek. Rilahan deh, cek. Ya kan? Atau kok ndak busuak, rangik ko dirambeh tu, ah, kalua darah tu. Biaso-biaso se baun. Tapi kalau kapindiang ndak garah baun, Pak. Nyo cilok se darah awak. Lansuang se nyo gigik. Ah, nanti urang-urang korupsi ko, barana ka gagahnyo, baun kapindiang di akhirat nanti. Ini baun kapindiang. Kini nan rancak-rancak galaknyo. Oto bakilek, pitih banyak di bank. Ya kan? Kama kambi raun dapek. Diagiah dek Allah di dunia ko sado. Sadonyo diagiah ka inyo. Tapi di akhirat nanti dia meratap saja lagi. Di dunia, kaum muslimin, umua awak pendek. Awak kalau banyak babuek doso, Pak, pancameh awak dinyo. Tu mudah panyakik tibo. Ha. Ado Sutan Batu Gana dulu, Pak. Tu lah banyak dapek pitih korupsinyo. Basidang sakali sidang, nyo cecar 1000 pertanyaan dek jaksa, takajuik, mati. Ah, untuak apo pitih nan dikorupsi tu lai? Ya kan? Jadi dosa membuat kita susah. Ah, mangko antianlah mambuek doso. Jadi apa? Kalau kita jeli berpikir, iman yang tajam, orang yang banyak diberi rezeki oleh Allah, jan disimpan di bank jo, Pak. Ya kan? Ha. A nan kurang pambangunan awak di musajik ko. TK, SD, ya kan? Patuik digelontorkan dana ka sinan, digelontorkan. Kalau nan lah digelontorkan dana ka jalan Allah, itulah harato nan dibawo mati. Nan di bank, ya kan, kebun sawit yang luas, ya kan, kebun getah yang luas, lah ditawar urang sakian, alun tagiah ka jalan Allah lai. Itu samo jo ayam rimbo tu. Lia. Tapi kalau lah kito infakkan untuak jalan Allah, itulah jinak. Itulah harta yang dibawa mati. Nah. Kalau ado apak nan kayo-kayo yo, apak buek rumah kos dakek kampus, jan apak pasewoan. Tanyo ka dosen-dosen tu, bara urang di kelas apak, anak mahasiswa yang orang tuanya miskin, otaknya cerdas, kadang-kadang bautang nyo mambayia semester, alun ado lai, mangko ringan apak maizinkan, dek utaknyo pintar. Ha, itu misalnyo, apak buek rumah kos, lah dapek data-data anak-anak urang miskin nan utaknyo hebat tu, suruah tingga di rumah. Ndak diambiak sewonyo. Itu balipek gando di akhirat nanti, Bapak. Ah, kabanyakan urang rumah kos ko kini, sudah nyo pasewoan, ah, nyo pasang listrik pintar, mahasiswa ko lo mambayia. Yo tengkulak bana, Pak. Bia nak nyo karate dek malaikat, dek cewek lah. Bapikialah awak untuak, labiah-labiah lah sagaek ambo ko, ah. Untuak a lai, untuak apo lai? Iya kan? Ha. Ndak ado gunonyo. Ibu-ibu ado nan datang kini bagalang ameh? Ado? Kalau ado, masuakan ka dalam katidiang sajik tadi. Lah salasai baminantu, anak kuliah ndak ado lai. Rasaki banyak jo diagiah dek Allah. Ndak usah kito parago-ragoan di tangan jo di kaki tu, simpan untuak akhirat. Ko untuak cucu mah, Ustaz, agiahan ka cucu sakali. Tu jadi sadakah jo nyo, jan awak jo makai. Lai tadanga dek ibu tu? Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak salalu saiyo sakato suami isteri. Ambo doakan bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin. Antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo itu jo suami ibu andaknyo nanti. Amin. Baa caronyo, ibu ka surau kanaan uda tu. Da, bauduak lai, wakatu sampai ambo masuak lai. Baduo kito ka surau. Tu samo maajak ka sarugo namonyo. Itulah tausiah halal bihalal kito malam kini. Nur Ilham, mudah-mudahan jamaahnya selalu diilhami oleh Allah hidayah pagi dan petang, siang dan malam, sehingga jamaah ini nanti dikumpulkan dalam sorga bersama Ustadz Ristawardi. Suai? Suai. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Maaf lahia batin, batang gadang ambo panjek, dahan jo rantiang ambo raiah. Biaso urang mamanjek batang tu, Pak, talendo dinyo buah sadang masak, talantak putiak sadang lakek. Itulah biaso tu. Kalau indak, jan disuruahnyo mamanjek. Kan itu tu. Adek batang ko lah nyo panjek, talendo buah. Talendo putiak. Ah, biaso tu nyo. Tapi kok iyo barek talendonyo, tasingguang parasaan nan di dalam, ambo mohon maaf ka jamaah nan datang. Jadi, agiah maaf lah. Ha, ambo tutuik jo pantunnyo. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.